ilang at iti mamawusya. King banding sablang kayang tuba. King kuralan at lumblang. Karin mayakit ing tapat at talang pagobra. Huling kilala ni ing mamastol kay. Karang ampon ko kaya. Pasibay, galambong ke, siya kayong sabla. Karakal na ding kabiasnan, adimdam na ning barang siya kayong pakiramdam. Karampatan mo at deti, makanian nyo lang gawan, ampon galmangan. Makanyan nyo lang tuparan ding aman mo na ng Diyos at kaya kayo pinapabal ipakit yu ben ing iti tunayang kalbulan. Mirasya ing kayaldawan na ning kiyakang pangit pasalamat balayan at ipahan. Karakal adinalan akapagsubukan at meya kitiya ing kiyakang tetagan. Iti sagawan mong metong akabiasna. Ban maya kitiyang wasto. Ing tapat akapagmusa. Sumangit naman ng barang kapag subukan. Dadahiing aldo at kaya kaya ing kanuwaran. Uling sumangit ng sakit. Iti at tibatan. Mirasya ing aldo ayanti kaniti. Na anong mayayakit iya at malalakawan iya kaya kayo at paggalaka hingmetong akasakitan anak kabaluan niyo. Nabiniyan ng Diyos kaya kayo imbugtong ng anak. Ban mayakit iya kayang kapibabatan. Mayakit iya ing netong ayalimbawa anong makanado ng pibata ing maragul akasakitan. Ban kalguran ati atin kayo mong kapuso. Nganipin kalguran makita kaya kayo king netong akasakitan na kaya kayong Diyos. Manano na sanang makaniyan niyo naman pibatan ing nano mambalang kapag subok king biyayo at dakang. Nung nano man ing sakit ay kaya kayong daramdaman king Diyos at dapat yung pasalamatan. Karin kaluran, mamayad kayong kiyakong kautang. Nulawan me ing metong akabiasnan ayan timong metong atinape ama kaya pagyaning kapinanditan. Kaluran mi salu-salu ayan timoing metong alugod na bibit-bitan niyo. Na makiabe at makiayo kayo kalimbalang kapadaliyo. Hing pamisasan metong at itiya ing papakitiyo. Hana king aldoring bukas. King lalam na nimbalang kaya kong pamanungkulan na alam patugot yung kagalawan. Waman impagal na ni kaya kayong katawan
ama kayati. Ding balang banakal at ya kayong gagastusan. At diyati pinansin. Nung may git makanyan kayong tinalakad ama tuloy. King man mayakiti king kaya kayong kapagnasan ama nintuking kayo. Anak, hadya sanang tulog ng kayo ako sana kayo. Waman at manakit kang bagay na mayaring ikatulaning tiyakang katawan. Ayun. Na mayaring manakit iyaing tiyakang mata na mayaring kaburyaning tiyakang palimanman. Lumakad ka king dalan amatulit. At makanyan mo ang itiyak din tiyakang palimanman. King layo na ning kiyakang dalisye pamanaka. King dalan amaduli ekang mali kapilantan. Kalugura lalo sarang may git at makanyan lang siya sa tanding balang kaya kayong saras sarili. Makanyan yung sanang baslayan din balang kaya kayong puso at panamdam. Kambiyanan kaya kayong mabilog akaisipan. Kalimbalang kajasnan at kaya kaming pasiwala kaya kayo. Makaniyan ko sanang atin asimpan. Anak dakal asalay. King kaya kayong pangayaw. Miras kayong kapayapaan king layunan ng balang katungkulan niyo. King Diyos at na kayong kapayapaan. King kaya kayong pangayaw. Babat ako pa king pinanay. Uling dakal pang yabi alungog kalimbalang kaya kayong pasamda. Iluwalak at iluwalas sila. Ding balang kaya kayong lunas. Banting na doon kaya kong pamulit ating pong abakan. Kasi ba yung mayak kaya ba? Balayan, koryat iling kasugluman, akan akong bibit-bitan, nening kaurasan. Kasi ba yung malkong nulo, malkong dalisyon. Memengat kayo at ingatan na kayo nga naning tanaan. Manatili ko kay Diyos at iyo manatili kaya ako kaya kayo may pamata alam sawang lulog king balang pinanit anak ipapadalangin niya sa yung balang metong at inulog ya ingipari kaya Espiritu Santo Halios Lisyan ako kay Sibing sunang pata yung tao upang asing kasakitan, lalo na nung na paunawaan ang kung ay yan, bakit nagsakin tao? Hindi yan ay kakatula aking kayang sarili. Yan nga nakintiyagan na ganang pasakit, yung kasalukuyan. Anting ikatula nung bagpus ikalungkot. O na akala rin malulungkot. Ano po ang pinasabi ko na po ang naunawaan ng tao. Natin po ang ay madalas turog-tugyan po minames. Sabihan natin kayong sarili. O tangga pang ngayon sakit. O patangga ng ngayon dadanas po nalumang bakit na pagsubok yung kanakong biyan. Amin tuna ako man. O yan katuliran eh. Nagawang ko naman, yung burina, o ba't maanin? Niya iniikakalungkot na ng tao. Makanyan man nga na, mamunga yung mapayapang bunga, karin misasanya kanito, at iti yung bunga na rin katuliran. So, nano pata, yung hindi yung bimulat,
At mitanam king kaisipanan ng tao. Nanong makananong dela na ng Espiritu.